Hi friends, good morning. Good morning from Bangladesh and happy Wednesday from Bangladesh. Friends, today is Wednesday, 11 August 2021. Friends, this Wednesday morning I walking in green nature place. Now I am stood in middle of green nature area. Actually, it is a green garden and vegetable garden. Here is a many type of green plant and green vegetable tree and some fruit tree. Friends, this is our garden. Friends, you know I always love travel in green nature. I always like green nature and I always care the green nature. Friends, I always visiting the green nature area, garden, etc. So this Wednesday morning, now morning time, I visiting in our green vegetable garden. Today is Wednesday, and I walk at whole garden this uh, Wednesday morning, and this moment share with you in a video. You can see behind my back our garden area, really beautiful and green nature. Here is a many type of green plant and vegetable tree, fruit tree. I like this garden and I always care this garden. I always visiting this garden and this garden share with you in a video. So today I visiting this garden and this moment share with you in a video, and this was my Wednesday walk story video. I hope you all like this video. তো বন্ধুরা আজকে বুধবার সকালে গ্রামে বাগানে এসেছি সবুজ প্রকৃতির মধ্যে। এটা আমাদের সবজি বাগান, এছাড়াও এখানে বিভিন্ন ধরনের সবুজ গাছ, সবুজ প্রকৃতি রয়েছে, ফল গাছ রয়েছে। এখানে আসলাম, এখানে এসে প্রথমে আমি একটি ভিডিও তৈরি করেছি। ভিডিওটিতে আপনাদের বাগানের বর্তমান কিছু চিত্র দেখানোর চেষ্টা করেছি। আশা করি ভিডিওটি আপনাদের ভালো লাগবে। ভিডিওটি আপনাদের শেয়ার করলাম আপনাদের মাঝে। এছাড়া আমি এখানে একটি গাছ থেকে পেয়ারা পেরে খেয়েছি, এগুলো আমি দেখালাম। পেয়ারা গাছ আছে, গাছ থেকে পেয়ারা সংগ্রহ করেছি। সব মিলিয়ে অনেক সুন্দর একটি সবুজ বাগান। এখানে আমি সময় কাটালাম আজকে বুধবার সকালে এবং এই সময়টা আপনাদের মাঝে শেয়ার করলাম। আশা করি ভিডিওটি আপনারা উপভোগ করবেন। তো ভালো থাকুন সবাই, সুস্থ থাকুন। দেখা হবে আবার অন্য কোনো কন্টেন্ট নিয়ে। থ্যাংক ইউ সো মাচ এভরিওয়ান, হ্যাভ এ নাইস ডে এন্ড সি ইউ অ্যাগেইন উইথ অ্যানাদার ব্লগ। বাই বাই।